Kami, Power Rangers Dendang Malenda, akan berdendang. Saya, Power Rangers Merah, Daun Gebot. Saya, Power Ranger Kuniang, Karabai. Saya, Power Rangers Hitam, Ajo Lasua. Saya, Power Rangers Biru, Ajo Manih. Saya, Power Rangers Pink, Mak Oya. Jadi di Power Rangers, Power Rangers ko, pasti ado istilah di kampuang-kampuang awak masing-masing, ndak? Iyolah. Iyo, iyo. Kini ambo tanyo Power Rangers Biru. Di Piaman ndak ado sedok tando. Adanya apa? Pipet. Pipet. Iyo, iyo, iyo. Yang lainnya? Yang lainnya? Di Piaman ndak ado warung doh. Adanya apa? Lapa. Iyo, iyo, iyo. Yang lainnya? Di Piaman ndak ado sendal doh. Adanya apa? Tarompa. Kini ambo tanyo lo lai, Power Rangers Hitam. Oke. Di Padang Alai ndak ado kelapa doh. Adanya apa? Karambia. Yang lainnya? Yang lainnya? Di Padang Alai ndak ado sungai doh. Adanya apa? Tangah aia. Yang lainnya? Di Padang Alai ndak ado sepeda doh. Adanya apa? Kureta angin. Kini ko ambo tanyo lo Power Rangers Merah lai. Oh, ambo. Power Rangers Merah apo yang ado di kampuang? Danga yo. Deh. Di Padang ndak ado monyet doh. Adanya apa? Baruak. Oi, bukan baruak, malam, ambo. Indak. Mukasuik ambo tu di kampuang ambo baruak. Yang lainnya? Yang lainnya? Yang lainnya, di Padang ndak ado telor doh. Adanya apa? Talua. Yang lain, yang lain, yang lain. Di Padang ndak ado nangka doh. Adanya apa? Cubadak. Iyo, padiah Power Rangers Merah ko. Padiah lah, iyo. Padiah, padiah. Kini ko, oh, Power Rangers. Ya. Kini ko cubo lo ambo tanyo Power Rangers Kuniang. Ha. Oh. Apo yang ado di kampuang Power Rangers Kuniang? Kok di Lampanyang, indak ado golok doh. Adanya apa? Ruduih. Yang lainnya, yang lainnya? Kalau di Lampanyang, ndak ado BH doh. Adanya apa? Kutang. Hah? Kutang? La ilallah, lah kutang barendo, nan tampuruang sayak babulu, lah manuang urang tuo-tuo. Lah mancaliak kutang barendo. La ilallah, kutang barendo, nan tampuruang sayak babulu, lah tamanuang urang tuo-tuo.